ni wàá lẹ́ẹ̀kọ́ pẹ̀lú wèrè. Má dọ̀dà sí síìtì mi nìkan. Ibi ni má dọ̀dà sí má gbá bí ìwọlé ẹ̀ bá mi ń kó. Ó fẹ́ attack mi ni. Owó máa ń dá ọba orí ìtẹ́. Ekiri ẹran kan ó dẹ̀ máa ń dá ẹni tó ní agbo màálù. Nígbà tá a débí ni pásítọ̀ ẹ sọ wípé kí n má ṣoore kí n má ṣàánú fáwọn èèyàn mọ́. Olóore níwọ̀n. Àṣírí àbò. Bàbí àlà. Àlàkà òkúdí. Bàbí àlà. Àlàkà ògàzùwà. Bàbí àlà. Àlàkà òkúdí. Bàbí àlà. Àlàkà ògàzùwà. Bàbí àlà. Àlàkà ògàzùwà. Bàbí àlà. Èmi lèmi ní ìdí owó ní March olódi September. Bọ̀dá pé wẹ̀rẹ̀ kan ló dé bí sí wàá fún lówó àbí. Ó tún máa fi ọgọ́jọ́ òru tó máa fi ṣoore. Dá 25,000 ló máa wà ń bẹ́ẹ̀ ó dá mi lọ. Ṣé gan-an. Owó kẹ́. À ń ṣàánú ẹ̀yẹ ṣàánú àwa náà. Tó bá sọ pé the only regret tí mo ní láti ìbẹ̀rẹ̀ ọdún yìí sí àsìkò tá a wà ó ní pé mo jẹun lé ẹ̀kọ́ tó béèrè owó lọ́wọ́ mi. Kí ló ṣe é? Olórí burúkú máa ń ṣàwà nìkan tí ò ní dá fún. Olùkọ́ lómi ló fún ẹ̀yìn mi. A fọ ẹlẹ́yin. Ó yá gbà. Ó mọ wàhálà táwa ti ṣe kó tó dásìkò yìí. So àwa pè é ní 9 minutes pé kí wọ́n náà wá jẹ́ ń bẹ̀ sí. So ló wá ń fẹjú ló ń fẹ́ mú. Ṣé owó bàbá alágùn bàbá ẹnìkan ní gbogbo eléyìí? Iṣẹ́ máa ṣe ló po wèrè pé ìṣe yẹn. Èmi ló yẹ kẹ́lẹ́dà ó taari ẹ sọ́dún ẹ. Olórí burúkú ni. Àbúrò bàbá ẹ̀. Ọ̀yá. Oúnjẹ kòkò yìí ti sílẹ̀ àìsí ráìsì kódà gan-an àìsẹ́yìn pàápàá báyìí. Yé! Kò tún sí ẹyin ńlẹ̀.